Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Аван туссем, сывлӑх сунатпӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта ир пулсан кӑларӑм, сирӗнпе пӗрле вара эпӗ, Мария Шагарова. Тусӑмӑрсем, паянхи куна та сирӗнпе пӗрле Чӑваш наци телекуравӗнче ир пулсан кӑларӑмпа пӗрле пуҫлар. Йӑл кулар, лайӑх кӑмӑл-туйӑма хамӑр чуна вырнаҫтарар. Паллах, урамра кӗркунне хуҫаланнӑ май пирӗн ҫуллахи тумтирпе сывпуллашса кӗрхи ӑшӑрах тумтире тӑхӑнса кашни куна кӗтсе илме тивет ҫапла вӗт. Ҫапах та урамра кирек епле ҫанталӑк хуҫаланать пулсассӑн та пирӗн ир пулсан кӑларӑм студинче яланах ӑшӑ. Ҫак ӑшӑлӑх сенкер экран урлӑ кашни ҫемьене ҫитессе эпир тем пекех шанатпӑр. Тусӑмӑрсем, тепӗр хутчен пурне те сывлӑх сунатпӑр. Меллӗн сенкер экран умне вырнаҫса ларма йыхравлатпӑр. Ҫак самантра Чӑваш наци телерадиокомпанийӗнче режиссерсемпе операторсем те ҫак хӑтлӑ студирен сирӗн пата ҫав тери илемлӗ, пысӑк, ӑшӑ кӗрхи салам вӗҫтереҫҫӗ. Кӗркунне ҫитнӗ ятпа саламлатӑп сире, туссем. Пурне те тепӗр хутчен ырӑ ир сунса, паллах та, паянхи кунпа тӗплӗнрех паллашма йыхравлатӑп. Пирӗн ӗҫтеш Алексей Александров Элтияр йӗркеленӗ «Кунран кун» рубрикӑпа паллашатпӑр. Паян тӗнчен иккӗмӗш вӑрҫи вӗҫленнӗ кун. Террорлӑхпа кӗрешессипе пӗр шухӑшлисен кунӗ. 1924 ҫулта Улатӑрта таврапӗлӳҫӗсен пӗрлӗхне йӗркеленӗ. 1936 ҫулта Чӑваш патшалӑх филармонине йӗркелемешкӗн хушу кӑларнӑ. 2004 ҫулта Андриян Николаев космонавт 75 ҫул тултарнӑ майӑн Шупашкарта Байконур микрорайона уҫнӑ. Пӑрачкав тӑрӑхӗнчи Вознесенскинче Совет Союзӗн паттӑрӗ Николай Паршин ҫуралнӑ. Пушкӑртстанри Кармаскалӑ тӑрӑхӗнчи Тинӗскӳл ялӗнче Совет Союзӗн паттӑрӗ Григорий Васильев ҫут тӗнчене килнӗ. Кӑларӑма малалла тӑснӑ май сире тепӗр хутчен кӗрхи ырӑ ир сунас килет те. Ҫак тапхӑрӑн асамлӑхне ир пулсан кӑларӑмпа тата чунпа путма ыйтас килет. Паллах, кашни телекуравҫӑна кашни ҫулталӑк тапхӑрӗнче пӗр е вӑл е ку япала килӗшет пулӗ тетпӗр. Кӗркунне вара вӑл асамлӑхпа тата юмах тӗнчипе пуян тесессӗн те йӑнӑшмастпӑр пулӗ. Кӗркунне эпир нихӑҫан сӑнаман тӗрлӗ-тӗрлӗ япаласене сӑнама пуҫлатпӑр. Сӑмахран, шӑпах та ҫак самантра пыракан ҫулталӑк тапхӑрӗ ылтӑн ҫулҫӑсен вӗл ташшипе, сивӗ тӳпе сенкерлӗхӗпе, ҫумӑр ҫепӗҫ юррипе, урамра вара асар-писер ҫанталӑк хуҫаланнӑ чухне чей ӑшшине юратнӑ та ҫывӑх ҫынсемпе пайлама май пуррипе пуян тесе палӑртас килет манӑн. Ҫавӑн пекех кулленех ир пулсан кӑларӑмра кӗркунне те, ҫуркунне те, хӗлле те, ҫулла та «Ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе» рубрикӑра эпир ҫӳлти вӑйсен сӗнӳ канашне итлесе киленме пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак самантрах ҫамрӑк журналист Милена Алексеева йӗркелесе ертсе пыракан гороскоппа паллашатпӑр. Сурӑхсен паянхи кун питӗ те тимлӗ пулмалла. Ӗҫсене пурнӑҫланӑ чухне хӑвӑра ӳпкелеме кирлӗ мар. Ӗҫре пӑтӑрмах сиксе тухма пултарать. Килте усӑ курмалли техникӑна васкавлӑн юсама тивет. Кашни ҫыннах критиклеме ан тӑрӑшӑр. Вӑкӑрсене паян тӗлӗнмелле кун кӗтет. Тумалли ӗҫсем ҫӑмӑллӑнах пурнӑҫланаҫҫӗ. Пӗр куршанак евӗр ҫыпҫӑнчӑк ӗҫтеш кӑмӑла тӗпренех хуҫма пултарать. Унпа асӑрханса калаҫӑр. Пӗлсе апатланни сывлӑха упрама пулӑшать. Йӗкӗрешсем, ҫӑлтӑрсем сире тата тепӗр ӗҫ вырӑнӗ шырама хушаҫҫӗ. Ӗҫтешпе сире юрату ҫыхӑнтарса тӑнине пурне те систерме кирлӗ мар тесе асӑрхаттараҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Раксене паян питӗ ӑнӑҫлӑ кун кӗтет. Уйрӑмах укҫа-тенкӗ енчен. Кунта ним тӗлӗнмелли те ҫук. Эсир тӑрӑшса ӗҫленине пуҫлӑх сиснех ӗнтӗ. Ҫемьеллӗ раксен пахчара ӗҫлеме тивет. Уҫӑ сывлӑшра вӑй хуни сывлӑха ҫирӗплетме ҫеҫ пулӑшать. Арӑслансем паян питӗ черчен кӑмӑллӑ. Кам та пулин урӑх ӗҫ вырӑнӗ сӗнсен килӗшӗр. Пӗр хӑрамасӑрах ҫӗнӗ ӗҫе пуҫӑнӑр. Ҫывӑх тус сире мӗншӗн те пулин айӑпласан тӳрре тухма кирлӗ мар. Хӗрсене паян енчӗк енчен питӗ пысӑк ӑнӑҫу кӗтет. Ҫӑлтӑрсенчен вара сире пӗр пӗчӗк канаш. Пуҫлӑхпа паян ҫепӗҫрех калаҫма тӑрӑшӑр. Ҫитес вӑхӑта еплерех ирттерессине шутласа хума паян ӑнӑҫлӑ кун. Тарасасем паян тахҫанхи юлташне тӗл пулма пултараҫҫӗ. Вӑл вара сиртен ӗҫпе е укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ пулӑшу ыйтма пултарать. Салхуллӑ кӑмӑл сире ан ертӗр тесен каҫкӳлӗм юлташсемпе ӑҫта та пулин уҫӑлма кайса килӗр. Скорпионсем паян хӑйсенче ҫӗнӗ пултаруллӑ ен тупма пултараҫҫӗ. Малашне эсир ун ҫинче укҫа та тӑваятӑр. Паянхи кун хӑвӑр патне хӑнасем чӗнсен питӗ аван пулмалла. Палламан ҫынсенчен илтнӗ хыпарсене ӗненме кирлӗ мар. Ухӑҫӑсем паян шӳтлеме пӑхаҫҫӗ. Анчах та кашни сӑмаха виҫсе калӑр. Мӗншӗн тесен шутламан сӑмахсемпе эсир хӑвӑра ҫывӑх ҫынсене кӳрентерме пултаратӑр. Сире кӳрентерекен ҫынсем ҫине вара ҫилӗ ан тытӑр. Нумай ту качакисене паян мухтани, ырӑ сӑмах калани кирлӗ пулать. Вӑл вӗсене хавхалантарса ярӗ. Ту качакисен паян паянхи кунччен ҫисе курман ҫимӗҫсене ҫисе пӑхмалла. Килӗшнӗ апат-ҫимӗҫӗн рецептне ыйтса пӗлме ан манӑр. Шывтӑкансем паянхи кун хӑйсене курайман ҫынсене вырӑна лартаҫҫӗ. Паян сире ырӑ канашсем паракансем чылайӑн пулаҫҫӗ. Кӑсӑклӑ ҫынсемпе паллашма пултаратӑр. Пулӑсен паянхи куна ҫынсем вӗсем пирки мӗн шутлани ҫине алӑ сулас пулать. Ҫакна пула сире кӳренекенсем те чылай пулӗҫ. Вак-тӗвекшӗн вара кулянма пачах та кирлӗ мар. Ҫӑлтӑрсен сӗнӗвӗсем сире кирек епле ырӑ ӗҫе те кирлӗ пек тата кирлӗ самантра пурнӑҫлама пулӑшса пыччӑр. Тусӑмӑрсем, эпир паянхи ир кӑларӑмра та, паллах та, йӑлана йӗркене пӑсмастпӑр. ВКонтакте социаллӑ сетьре Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнӗнче юлашки пост айӗнче яланхиллех пирӗн паянхи тема палӑрать. Унта вара комментари евӗр эсир хӑвӑр шухӑшӑрсене ҫырса хӑварма та пултаратӑр, хаклӑ телекуравҫӑсем. Ҫавна май пурне те пирӗн ушкӑна ҫырӑнмашкӑн пирӗнпе пӗрле юлса тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫӗнӗлӗхпе кӗске вӑхӑтрах паллашма ыйтатӑп. Хастар пулӑр, ир-ирех хӑвӑр шухӑша ытти телекуравҫӑсем патне илсе ҫитерме те ан ӳркенӗр. Эсир нумайӑшӗ ӑнкартӑр пуль ӗнтӗ, шӑпах та паянхи кун эпир кӗркуннене илемлӗ, хӑйне евӗрлӗ тапхӑрӗ пирки калаҫатпӑр. Кӗркунне тесессӗнех тӗпрен илсе палӑртас пулсассӑн, паллах та, пирӗн ума темӗнле тӗксӗм, ҫумӑрлӑ, ҫӗр ҫинче вара, паллах та, пин тӗслӗ ҫулҫӑ выртнӑн ӳкерчӗк тухса тӑрать ҫапла вӗт. Ҫапах та паянхи кун кантӑкран пӑхас пулсассӑн, кӗркунне вӑл пач та хӑйне евӗрлӗ урӑхла илемлӗ ҫулталӑк тапхӑрӗ. Паллах, авӑн уйӑхӗн виҫҫӗмӗшне палӑртас пулсассӑн, каласа хӑвармаллах, кӗркунне вӑл ҫуллана малалла тӑсӑлни тесе каламалла пулӗ. Мӗншӗн тесессӗн урамра ӑшӑ, урамра ҫанталӑкӗ уяр, чунра та ҫав тери лайӑх. Ҫапах та кӗр кунӗ улталать тесе ахальтен палӑртмаҫҫӗ иккен аслисем. Хисеплӗ телекуравҫӑсем майпа усӑ курса сирӗн сывлӑхшӑн пӑшӑрханса ыйтсах калас килет. Хӑвӑра упрӑр, тумтирсене ҫуллахисене кӗрхи ҫине улӑштарса хулӑмрах тӑхӑнса ҫӳрӗр. Вӗрирех чей е кофе ӗҫӗр. Тата, паллах та, юратнӑ ҫынсемпе ытларах вӑхӑт ирттерме тӑрӑшӑр. Ҫывӑх та хаклӑ, хисеплӗ ҫын умӗнче вӑхӑта ирттерсессӗн эпир, паллах та, чунпа та, кӗлеткепе те шӑнмастпӑр. Ҫапла вӗт? Мӗнех, тусӑмӑрсем, тепӗр хут аса илтеретӗп, ВКонтакте социаллӑ сетьре сире валли ятарлӑ ыйтусем хатӗрленӗ эпир. Кӗркунне вӑй илсе пынӑ май сире ҫак ҫутҫанталӑк тапхӑрӗ мӗнпе килӗшет-ши? Ҫак ыйту ҫине хуравлама пултаратӑр. Унсӑр пуҫне, паллах та, эпӗ палӑртрӑм, халӗ пирӗн ҫуллан малалла тӑсӑлни кӑна пырать-ха. Ылтӑн кӗркунне ҫитмен, тӗпрен илсе палӑртас пулсассӑн. Ылтӑн кӗркунне хӑҫан ҫитӗ-ши? Ылтӑн кӗркуннене мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа кӗтсе илетӗр эсир? Тата, паллах та, кӗрхи ӗҫсем вӗҫленсессӗн хӑвӑрӑн вӑхӑта мӗнле усӑллӑ ирттерме палӑртса хунӑ эсир? Ман шутпа, ҫакӑнта кашни телекуравҫӑн сӗнӗвӗ, канашӗ вырӑнлӑ пулать пулӗ тетӗп. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ҫӗр ҫинчи ӗмӗр вӑл пӗрре. Ӗмӗре усӑллӑ ирттерес тесессӗн усӑллӑ та, паллах та, ырӑ ӗҫсем туса хамӑр кун-ҫула пуянлатмалла тесе шутлатӑп. Паянхи ир, ман шутпа, чӑнласах та кӗркунне тапхӑрне чунтан кӑмӑллакансем пирӗнпе ир-ирех вӑраннӑ. Вӗсене ирхи тӑри тесессӗн те йӑнӑш мар пулӗ. Тепӗр хутчен нумай ӗҫе пӑхмасӑр кӗр тапхӑрӗнче, авӑн уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче пирӗнпе пӗрле ире ирттерекенсене хӗрӳллӗ салам вӗҫтеретпӗр хамӑр студирен. Тата, паллах та, вӗсен шухӑшӗсемпе халех паллаштарас килет манӑн. Регина Чишкина ҫырать сӑмахран. Мана кӗркунне ҫулҫӑ тӑкӑннипе килӗшет. Ташланӑ евӗр курӑнать вӑл. Тата утса пынӑ чух кӑштӑртатни манӑн чуна чӑнласах та ҫӗклентерсе ярать. Паллах, йывӑҫсем юмахри пек тӗрлӗ тӗспе ҫутални те яланах манӑн куҫа йӑмӑхтарать тата илӗртет. Ылтӑн кӗркунне вӑрмантан пуҫланать. Унта ҫулҫӑсем сарални кӗркунне ҫитнине пӗлтерет. Пушӑ вӑхӑт тупса тинӗс хӗррине канма каймалли те, паллах, манӑн ӗмӗте пурнӑҫлама хистенӗ пекех туйӑнать тесе ҫырса хӑварнӑ Регина. Регина, эпир шанатпӑр. Эсӗ тинӗс хӗррине ҫитессе ылтӑн кӗркуннепе шӑпах та вӑхӑта усӑллӑ ирттерессе. Тайма пуҫ ир-ирех пирӗнпе пулнӑшӑн. Татьяна Никандрова та хӑйӗн шухӑшне ҫырса яма васканӑ. Кӗркунне питӗ илемлӗ хӑйӗн вӑхӑчӗпе. Йывӑҫсен ҫулҫисем ылтӑн тӗслӗ пулса ҫӗр ҫине лӑпкӑн ӳкеҫҫӗ. Каҫхине сивӗ пулсан та кӑнтӑрла хӗвеллӗ пулни пирӗн чуна нумайччен ӑшӑтать. Ҫутҫанталӑк вӑраххӑн хатӗрленет хӗлле патне. Эпӗ питӗ кӗтетӗп ылтӑн кӗркунне пуҫланасса. Ак пуҫланать те вӑл. Ҫынсем хӑйсен кӗрхи ӗҫӗсене вӗҫленсен ытларах пушӑ вӑхӑтпа хуҫаланма пултараҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑтра вара кӗнеке вулани ман шутпа питӗ усӑллӑ тенӗ. Татьяна, сирӗнпе килӗшетӗп. Кӗнеке вӑл пирӗн тус. Кӗнеке вӑл ҫутӑ пуласлӑх тата малашлӑх тесе ахальтен палӑртман ӗнтӗ ӑсчахсем ҫапла вӗт. Ӑшӑ плед тата вӗри чей ромашкӑпа илсен те сада кресло фотоӳкерчӗк тума кӗрсе ларсан та мӗн тери лайӑх кӑмӑл ҫӗкленет тенӗ. Ҫак самантрах манӑн тӑван ялти сад пахчине каяс килсе кайрӗ Татьяна. Тайма пуҫ сире ҫакӑн пек эсир ҫухрӑмсене хыҫа хӑварса шухӑшпа та пулсассӑн тӑван киле ҫитме май панӑшӑн ӑшӑ-ӑшӑ пледпа тӗртӗнсе ума, паллах та, лимонпа тутлӑ чей хатӗрлесе ҫакӑн пек кӗрхи сӑн ӳкерчӗк тӑвас килсе кайрӗ. Сӑмахран, кашни телекуравҫӑна шӑпах та ҫак кӗркунне ҫакӑн пек илемлӗ сӑн ӳкерчӗк тума ыйтатпӑр. Ҫавӑн пекех питӗ аван-ҫке илемлӗ сӑн ӳкерчӗксем пулсассӑн. Эпӗ ҫак вӑхӑтсемпе питӗ савӑнатӑп. Мӗнле илемлӗ пирӗн ҫут ҫанталӑк, мӗнле тӗлӗнтермӗш вӑл тесе ҫырса хӑварнӑ Татьяна. Килӗшетӗп сирӗнпе, Татьяна. Паллах та, пирӗн улшӑнса пыракан кашни ҫут ҫанталӑк тапхӑрӗ хӑйӗн илемӗпе, хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗпе тата хӑйӗн асамлӑхӗпе кашни ҫынна илӗртме пултарать. Ҫакӑ мар-и вӑл савӑнӑҫ? Ҫӗр ҫинче пурӑнасси, ҫакӑ мар-и вӑл телей тесе палӑртас килет манӑн. Регина Вихарева хӑйӗн шухӑшӗпе паллаштарать. Салам пурне те. Ылтӑн кӗркунне тапхӑрне ҫав тери юрататӑп эпӗ. Ҫав вӑхӑтра сӑн тума кӑмӑллатпӑр. Кӑҫал та ҫемьепе илемлӗ фотосем тӑвасшӑн тенӗ. Фото ӳкме кӑмӑллакансем ир-ирех тӑракансем иккен. Сирӗн кӑҫалхи ҫул та чи илемлӗ фото ӳкерчӗксем пулччӑр. Малаллах каятпӑр. Наташа Рахманова та хӑйӗн шухӑшне пирӗн пата илсе ҫитерме пултарнӑ. Ырӑ ир, Маша. Ҫулла иртсе кайрӗ пулсан та кӗркунне эпӗ хавассӑн пурӑнатӑп. Ҫак Ҫак тапхӑра питӗ юрататӑп. Ман валли кӗркунне. Хамӑн ӗҫсене, шухӑшсене, ӗмӗтсене пурнӑҫа ҫавӑрма ҫӗнӗ вӑй-хӑват паракан ҫут ҫанталӑк тапхӑрӗ шутланать. Ҫак тапхӑрта эпӗ хавхаланупа пӗтӗмпех ӗҫре, вӗренӳре пурӑнатӑп тесессӗн те йӑнӑш мар. Вӑй-хӑват тата кӗркуннехи илем пире, паллах та, вӑй парса тӑрать. Пушӑ вӑхӑт тупсан эпӗ тӑван яла кайса килмешкӗн ҫул тытатӑп. Нумай вӑхӑт тӑвансене курман-ҫке эпир тенӗ. Наташа, сирӗн шухӑш та паянхи ир ҫав тери пирӗн чуна ӑшӑтать тесе палӑртас килет. Паян эсир ытти кунсенхинчен те хастартарах тусӑмӑрсем, ҫавӑнпа та эпӗ васкасах-васкасах ытти телекуравҫӑсен шухӑшӗсемпе те паллаштаратӑп. Наталья Григорьева ҫырать. Салам. Ҫанталӑкӑн пур тапхӑрӗн те хӑйӗн илемӗ пур. Ӑна курма ҫеҫ вӗренмелле пирӗн. Ҫу кунӗсем иртрӗҫ пулин те кулянмалла мар ман шутпа. Кӗркунне вӑл тутлӑ чей, кофе е какао, ӑшӑ плед, тӗрлӗ тӗслӗ тутӑрсемпе шарфсем, урамра уҫӑрах пулсан та уҫӑлса ҫӳреме пурпӗрех ҫак тапхӑрта питӗ аван тет. Килӗшетӗп. Ҫавӑн пекех хӑйӗн шухӑшне ир пулсан кӑларӑмри телекуравҫӑсене валли Ирина Меньшикова ҫырса хӑварма кӑмӑл тунӑ. Ырӑ ир, Мария. Кӗркунне чӑнах та пуҫланчӗ темелле. Унӑн ылтӑн тапхӑрӗ питӗ килӗшет мана. Симӗс тестрен пуҫласа йӗпкӗн кӗрене ҫитиччен сарӑлать ун палитри. Куҫа илӗртеҫҫӗ ҫак тӗссем, йӑмӑхтараҫҫӗ тенӗ. Ирина, сирӗнпе те килӗшетпӗр. Эпир пурте ӗнтӗ ҫак асамлӑ юмаха кӗтсе пурӑнатпӑр темелле. Ылтӑн кӗркунне пирӗн чуншӑн ҫав тери ҫывӑх. Тӗпрен илсе, нумай телекуравҫӑ палӑртнӑ пек калас килет, паллах, ҫут ҫанталӑкӑн кашни тапхӑрӗ пирӗн чуна ӑшӑтма, пит ҫинче йӑлтӑр-кулӑ ҫуратма пултарать. Ҫапах та кӗркунне вӑл асамлӑ тесе каласассӑн та йӑнӑш мар пулӗ. Апла пулсассӑн ҫак кӗркунне те кӗтнӗ тӗлпулусемпе, ырӑран та ырӑ хыпарсемпе тата, паллах та, чи ҫирӗп сывлӑхпа килтӗрччӗ кашни телекуравҫӑ патне. Ҫак кӗркунне сирӗн чи илемлӗ сӑнӳкерчӗксем пулччӑр. Ҫак кӗркунне сирӗн чи телейлӗ ирсем пуҫланччӑр. Ҫак кӗркунне сирӗн чи илемлӗ тумтир сирӗн ҫинче ялкӑштӑр тесе палӑртас килет манӑн. Пуринчен те кирли, пуринчен те хӑватли вӑл сирӗн йӑл-кулӑ пултӑрччӗ. Ҫак йӑл-кулӑпа иртен-ҫӳренпе пайлашма та ан ӳркенӗр. Ӑшӑ, илемлӗ, чуншӑн ҫывӑх кӗркунне сунатӑп сире, тусӑмӑрсем. Ҫакӑн пек ӑшӑлӑхпа пӗрле илемлӗ юрра та эфира васкатас килет. Мӗншӗн тесессӗн кӗркунне эпир шӑпах та илемлӗ кӗвӗпе ҫав тери чуна тата куҫа йӑмӑхтаракан хӑйне евӗрлӗ ташӑсемпе, нумай телекуравҫӑ палӑртнӑ пек ырӑ тӗлпулусемпе тата тутлӑ ӑшӑ чейпе киленетпӗр. Ылтӑн кӗркунне ҫывхарса пынӑ ятпа, паллах та, ҫакӑн пек ӑшӑ кӗркунне ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр, илемлӗ юрӑ авӑрне путатпӑр. Ҫамрӑксем алла алӑн утаҫҫӗ, укӑлча умӗнчи улӑхпа. Вӑйӑра выляса савӑнаҫҫӗ, авалатан пыракан йӑлапа. Вӑйӑра выляса савӑнаҫҫӗ. Ҫуллахи каҫ иртни сисӗнмер, шурӑмпуҫ савӑнать ҫутине. Тӑлӑх купӑс кӗтсе илеймер, тӑлӑнтармӑштарать савнине. Тӑлӑх купӑс кӗтсе илеймер, тӑлӑнтармӑштарать савнине. Ман хут купӑс сасси эп сана каласси, итлесемччӗ савни, итлесем. Купӑса тӑнласа, юррӑма тӑнланса, укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Купӑса тӑнласа, юррӑма тӑнланса, укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Хӗр чунне йӑлӑнса ҫавӑрмасть, юратмастӑн пулсассӑн каҫар. Ман хут купӑсшӑн ҫӗр ҫывӑрмасть, таврари пикесем сахал мар. Ман хут купӑсшӑн ҫӗр ҫывӑрмасть, таврари пикесем сахал мар. Ман хут купӑс сасси эп сана каласси, итлесемччӗ савни, итлесем. Купӑса тӑнласа, юррӑма тӑнланса, укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Купӑса тӑнласа, юррӑма тӑнланса, укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Ман хут купӑс сасси эп сана каласси, итлесемччӗ савни, итлесем. Купӑса тӑнласа, юррӑма тӑнланса, укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Купӑса тӑнласа, юррӑма тӑнланса, укӑлча умне кӗҫӗр килсем. На-на-на-на-най, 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 укӑлча умне кӗҫӗр килсем. На-на-на-на-най, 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 укӑлча умне кӗҫӗр килсем. Тепӗр хутчен сывлӑх сунатпӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Тепӗр хутчен сире ҫӗнӗ ҫулталӑк тапхӑрӗ кӗркунне пуҫланнӑ ятпа чунтан чӗререн саламлатпӑр. Паллах, кирек епле ҫулталӑк тапхӑрӗнче те эпир савӑнӑҫлӑ тата шел пулин те пирӗн чуна хумхантаракан кунсене паллӑ тӑватпӑр. Шӑпах та паянхи кун пирӗн иккӗмӗш тӗнче вӗҫленнӗ кун шутланать. Ҫавна май хамӑр тӗпеле ҫак темӑпа, ҫак кун пирки тӗплӗн калаҫас тесе эпир хисеплӗ ҫынна йыхравларӑмӑр. Вӑл Чӑваш Республикин вӑрҫӑ, ӗҫ, ҫар право йӗркине сыхлакан организацийӗн пуҫлӑхӗ Генрих Геннадьевич Васильев. Генрих Геннадьевич, сывлӑх сунатпӑр, ырӑ ир пултӑр. Ырӑ ир пултӑр сире, Маша, ырӑ ир пултӑр телекуравҫӑсем. Мана чӑнах та паян питӗ кӑмӑллӑ ҫак паянхи калаҫӑва хутшӑнма. Питӗ кӑмӑллӑ пире те. Яланах сире хамӑр тӗпелте курмашкӑн. Генрих Геннадьевич, эсир ире мӗнле пуҫлатӑр? Кӗркуннене мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа пусса кӗтӗр? Ну, ире яланах лайӑх кӑмӑлпа пуҫлатӑп. Паянхи куна, паянхи ире мӗнле пуҫларӑр? Паянхи кунта килтӗм вот. Тоже лайӑх пуҫлатӑп. Мана ҫанталӑк вӑл яланах савӑнтарать. Паянхи пек хӗвеллӗ кунта савӑнтарать. Ҫумӑр ҫусан та эп куйланмастӑп. Ну, уни-куни уҫӑлса ҫӳретӗп, Атӑл хӗрне кайса килетӗп. Тӗрлӗрен вот ҫав пек физкультура енӗпе пӗртик упражненисем тӑватӑп. Ага, кӗркуннене мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа пусса кӗтӗр? Эпир акӑ паян виҫҫӗмӗш кун кӑна-ха кӗр тапхӑрӗпе киленетпӗр. Ну, кӗр уйӑхӗ мана питӗ килӗшет. Вот паянхи кун пек пулсан, вот хӗвел пӑхать, ӑшӑ, кӑмӑллӑ. Вара чӑнах та татах та лайӑхрах, питӗ лайӑх. Тав сире. Ҫакӑн пек хуравсемшӗн, паллах, пирӗн этемлӗх историйӗ тӗрлӗ нуша-терт асап чӑтса ирттерме пултарнӑ. Шӑпах та паян маларах палӑртса хӑварнӑ пекех иккӗмӗш тӗнче вӗҫленнӗ кун. Ҫак кун пирки те каласа хӑварӑр-ха. Чӑнах та ӗнтӗ, Маша, вот паян ҫавӑн пек питӗ паллӑ кун, паянхи кун. Иккӗмӗш тӗнче вӗҫленни 75 ҫул пулать. Ну, кунта ӗнтӗ кун ҫинчен калас пулсан, кӑштах истори аса илмелле ӗнтӗ. Тархасшӑн каласа кӑтартӑр-ха. Ну, эпир ӗнтӗ пурте пӗлетпӗр, вот шкулта программӑпа вӗреннӗ эпир ӑна. Иккӗмӗш тӗнче вӑрҫи вӑл пуҫланнӑ 1939 ҫулта сентябрӗн пӗрремӗшӗнче. Мӗнле пуҫланать ӗнтӗ вӑл? Гитлер тапӑнать Польша ҫине. Сентябрӗн пӗрремӗшӗнче 1939 ҫулта. Ну, кӗскен ӗнтӗ мӗнле каламалла кунта вот пирӗн ҫак вӑрҫӑра Европа вӑрҫӑ пырать Европа территорийӗнче, вара Ази территорийӗнче, Африка территорийӗнче. Вот ӑна эпир тепӗр Африкӑна вот, может, тен, аса та илмен пуль. Вара кунта усӑ ҫак вӑрҫӑра пырать 62 ҫӗршыв хутшӑнать ҫак вӑрҫа 62 ҫӗршыв. Вӑл ӗнтӗ ҫав вӑхӑтра илсессӗн 73 ҫӗршыв пулнӑ тӗнчере. Вот 73 ҫӗршывран 62-мӗш ҫак вӑрҫӑпа вӑрҫӑра хутшӑннӑ. Вот. Палӑртса хӑвармалла, ҫак вӑрҫа тӗрлӗ континент тата тӗрлӗ океан хӗрринче пурӑнакансем те хутшӑннӑ. Ҫапла, ҫапла. Вот, ну, каларӑмӑр, ҫӗршывсенчен илсен, 80%-нчен те вӑл океансем илсессӗн пур океан территоринче те вӑрҫӑ вот ҫав пек пынӑ. Ну, пирне илсессӗн те пирӗн ҫӗршыв мӗнле пулса тухнӑ ӗнтӗ эпир пӗлетпӗр. Июнӗн 1940 ҫулта Гитлер ҫырать, вӑрттӑн приказ кӑларать. План Барбаросса теҫҫӗ. Вот пирӗн Совет Союзӗ тапӑнмалла, ӑна тытса илмелле, Блицкриг тепӗр он кӗске вӑхӑтра тытса илмелле. Ну, вот чӑнах та ӗнтӗ вара пире вӑрҫӑ вӑл каламасть вӑрҫӑпа тапӑнни ҫинчен Совет Союзӗ ҫине. Гитлер июнӗн 22-мӗшӗнче 1941 ҫулта пирӗн ҫӗршывҫе вот вӑрҫӑ палӑртмасӑрах пирӗнче тапӑнать. Вот ҫавӑн пек вара пирӗн ҫӗршыв ӗнтӗ кӗрет вӑрҫа. Ну, эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ, вот ун пирки час-часах калаҫса эпир. Вӑрҫӑ питӗ хаяр пулнӑ. Пирӗн ҫӗршыва уйрӑмах ҫак вӑрҫӑ нушине пире ытларах вӑл тӳснӗ, пирӗнче лекнӗ вӑл. Питӗ нумай хуласем, промышленность пӗтет, ялсем ҫунса каяҫ, ҫынсем питӗ нумай вилеҫҫӗ. Вот вара кайран ӗнтӗ мӗнле? 1945 ҫулта февраль уйӑхӗнче Ялта, вот Ялтинский конференци те пӗр вырӑсла, унта ҫав виҫӗ ҫӗршыв ӗнтӗ ертсе ертӳҫисем тӗл пулаҫ Ялта конференцинче февралӗн февральте 1945 ҫулта кам ҫӗршывӗсем ӗнтӗ Великобритани, Америка и унтан Рузвельт пулнӑ Америкӑран Черчилль Великобританинчен пирӗн Сталин. Вот тӗл пулаҫ, калаҫса талаҫ. 1945 ҫулта вӑрҫӑна нимӗҫ Гитлера ҫапса салатнӑ хыҫҫӑн тепӗр виҫӗ уйӑхран пирӗн тухать вӑрҫӑпа Япони ҫине. Вот ҫавӑн пек Леон ҫине Ялтинский конференци ҫавӑн пек талнӑ. Ну, чӑнах та вот вара тӑххӑрмӗш майра нимӗҫ фашисчӗ ҫапса салатать пирӗн ҫӗршыв кунта питӗ нумай, питӗ пысӑк тӳпи. Ытларах пире лекнӗ вӑл ҫак, пирӗн халӑха лекнӗ ҫак. Гитлера ҫапса салатнӑ ҫӗрте пирӗн халӑхӑн тӳпи унта чи пысӑкки тесе ҫапла вӑл. Вара вот чӑнах та ҫав Ялта конференципе калаҫса килни тӑрӑшнӑ, калаҫнӑ тӑрӑх августӑн саккӑрмӗшӗнче пирӗн ҫарсене, ҫав Германипе ҫапӑҫнӑ ӗнтӗ Востокра ҫапӑҫнӑ ҫарсене пирӗн яраҫҫӗ Дальний Востока куҫараҫҫӗ. Ун чухне вот вӑрҫӑ ветеранӗсем аса илеҫ, ҫынсем ҫав чухне пурнисем ун чухне эшелон эшелонпа уже ҫав Дальний Востока, аякри ӗнтӗ Дальний Востока пирӗн ҫарсене яраҫҫӗ унта техника, ҫарсене. Вот вара тӑххӑрмӗш августра куҫаҫ наступленине питӗ витӗр ҫапӑҫу пырать ҫак Дальний Востокра. И икӗ эрне хушшинче Квантунский арми те пӗр Япони ун чухне вӗсене ҫапса салатать. Пирӗн арми, пирӗн совет ҫарӗсем ҫапса салатаҫ ҫав Японине Квантунский арми тесе. Вот вара чӑнах та ҫак мӗне ҫак сентябрь уйӑхӗнче о безоговорочной капитуляции японецам, значит, Япони вӑрҫана парӑнтӑмӑр, мӗн тумӑр тесе ҫавӑн пек вот вара ҫыраҫ договор, ҫавӑн пек соглашение ҫыраҫ. Вот ҫавӑнпа вара вӑрҫӑ пӗтет, иккӗмӗш тӗнче вӑрҫи пӗтет. Вот кунта ӗнтӗ мӗнле каламалла, вот как мӗнле. Мӗнсем ӗнтӗ кӗскен каласассӑн пӗрремӗш раз ҫак иккӗмӗш тӗнче вӑрҫинче усӑ кураҫҫӗ атомлӑ бомба пӗлетпӗр эпир. Он Хиросима ҫе пӑрахаҫ, Нагасаки ҫе Япони хулисем ӗнтӗ вӗсем пулаҫҫӗ. Ну, кунта ӗнтӗ вот ҫавне каласа хӑвармалла ҫав куна пурне те вӑл пире тепӗр хут шухӑшлаттармалла ҫав атом бомби. Паянхи кун та вот Японинчен, например, ҫав чирсем, лучевая болезнь тесен ҫав атом бомбине пӑрахнӑ чирсем вӗсем паянхи кунта чирлеҫ ҫав ҫынсем ҫав мӗнпе. Ӑна шухӑшлас пулать питӗ. Ну, тата эпир каларӑмӑр, питӗ нумай ҫын, конечно, пӗтнӗ. Ҫак иккӗмӗш тӗнче вӑрҫинче пӗтӗмӗшле илсессӗн эпир каларӑмӑр, вот 62 ҫӗршыв территоринче вӑрҫӑ пырать, хутшӑннӑ ҫав вӑрҫа ӗнтӗ 62 территоринче пынӑ тесен тӗрӗсех те мар пуль. 62 ҫӗршыв хутшӑннӑ ҫав вӑрҫа, ҫавӑнта илсессӗн, ну, тӗрлӗрен мӗнсем цифрӑсем те 62 кӑшта хӑш-пӗр мӗнсенче данныйсенче, хӑш-пӗр данныйсенче 65 миллион ҫын вилет вот ҫав мӗнле иккӗмӗш тӗнче вӑрҫинче. Но эпир те пӗлетпӗр, пирӗн ҫӗршывра 27 миллион тӗрлӗ тоже цифрӑсем тӗрлӗрен. Пирӗн ҫӗршыв 27 миллион, кӑшта 30 миллион теҫ. Вот ытларах кунта каллех пире вот вӑрҫӑ нуши пире лекнӗ, пирӗн ҫӗршыва лекнӗ. Вот 62, 65 миллионран 27 миллион пирӗн ҫӗршыв ҫыннисем вилнӗ. Шел пулин те. Ну, унсӑр пуҫне ӗнтӗ каламалла кунта ҫавне. Промышленность питӗ нумай хуласем, заводсем ҫунса кайнӑ, пӗтнӗ, ҫунтарсанӑ тесен те тӗрӗс пулать. Вот ҫапла. Ҫавне кунта ӗнтӗ пӗтӗмӗшлетсе каласассӑн, вот ҫавне каламалла. Вӑрҫӑ вӑл, конечно, кирлӗ мар. Вӑрҫӑ кирлӗ мар. Вӑрҫӑ вӑл хуйӑх, вӑл куҫҫуль, вӑл юн тӑкни, уссӑр юн тӑкни ҫеҫ. Мӗншӗн тесессӗн, ҫавне пӗлетпӗр. Хӑҫан та пулса пурпӗрех вӑрҫи пӗтет. Вот ҫавна шутласа илсен, мӗн тума юн юхтармалла уссӑр, мӗн тума ҫыннӑн хӑйне хӑй пӗтермелле, вот ҫапла. Генрих Геннадьевич, сире итлеме чӑнласах та питӗ ҫӑмӑл. Эсир кашни куракана ӑнланмалла, питӗ ҫывӑх каласа паратӑр. Паллах, пирӗн паянхи кун тӗпрен илсе палӑртас пулсан савӑнмалла. Мӗншӗн тесессӗн шӑпах та паянхи кун вӗҫленнӗ кун. Ҫапах та вӑрҫӑ тенӗрен пирӗн, паллах та, чунра та, ӳт-пӳ тӑрӑх та сивӗ чупса каять. Куҫсенче те хӑрушӑ тапхӑр ӳкерӗнсе тӑрать тесе палӑртмалла пулӗ. Эсир палӑртнӑ пекех вӑрҫӑ вӑл ҫухату, вӑрҫӑ вӑл ырату, вӑрҫӑ вӑл кирлӗ мар япала тесе палӑртмалла. Паянхи кун та пирӗн тӗрлӗ вӑрҫӑра хутшӑннӑ халӑхӑн ачисем, ҫавӑн пекех мӑнукӗсем, ҫавӑн пекех тӑванӗсем кун кунлаҫҫӗ. Шӑпах та сирӗн организаци, Генрих Геннадьевич, вӗсене пулӑшу парас енпе ӗҫлет. Хӑвӑр организаци пирки те пирӗн телекуравҫӑсене каласа кӑтартӑр-ха. Ну, кунта ӗнтӗ Маша, вот эсир каланине туса кайнӑ май, ҫавне каласа хӑвармалла. Вот юрӑ та пур ведь, это День Победы со слезами на глазах. Чӑнах та вот ӗнтӗ паянхи куна пирӗн ҫак вӑрҫӑна курнӑ ҫынсем пур. Кам ҫапӑҫнӑ фронтра, кам мирлӗ ӗҫпе, мирлӗ ҫӗрте. Ну, вӑрҫӑ пулмалла мар. Тумалла мар ҫав вӑрҫа. Пирӗн, мӗнле калас, чармалла вот ҫак уйрӑмах ӗнтӗ ҫак ӗҫре вот кам ҫав вӑрҫа курнӑ, кам ҫапӑҫнӑ, кам тылра кунта вот пулӑшнӑ вӑрҫӑ мӗне ҫав Гитлера ыттисене ҫапса салатас тесе вӗсем, конечно, паянхи кун та питӗ тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ, активлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенчен мӗнле ӗнтӗ вӗсен ӗҫӗ? Вот патриотика енӗпе, ҫар патриотика енӗпе воспитани пирки вӗсем каласа параҫҫӗ. Пирӗн вот вӑрҫӑра пулнӑ ҫынсем вот нумай, шел пулин те, вот нумаях пулмасть ӗнтӗ Рыбаков Александр Васильевич вӑл Сталинград енче ҫыпҫнӑ вӑл, ҫапӑҫнӑ вӑл мӗне леш уйрӑлса карӗ пирӗнтен. Вот. Петров Юрий Дмитриевич вот вӑрҫӑра пулнӑ вӑл каласа ҫӳрет. Вот ҫав патриотика енӗпе паянхи кун вот пирӗн организаци туса пырать тӗрлӗрен ӗҫсем пӗрле ҫак мӗнсемпе ӗнтӗ вӑрҫӑра пулнӑ ҫынсемпе. Вот. Ну, организацийӗнче илсессӗн те пирӗн пур районсенче те, хуласенче те пур. Вот, пирӗн пӗтӗмӗшле илсессӗн 250 000 ытла ҫын тӑрать ҫак пирӗн организацинчен те эпир урӑхла каласассӑн пурте вӗсем пирӗн тесе ҫавне калатпӑр. Ну, вӑрҫӑра пулнӑ ҫынсем те, кам вӑрҫӑ хирӗнче ҫапӑҫнӑ ҫынсем, вӗсем 300 ҫын ытларах кӑштах. Ну, кунта ӗнтӗ калама та мӗнле калас, ҫулсем иртсе пыраҫҫӗ, кам уйрӑлать пиртен, вот ҫав пекле пулать. Вот. Вара ӗнтӗ ҫак вӑрҫӑ ан пултӑр, вӑрҫӑ ҫинчен манмалла мар, ведь ҫавӑн пек ан пултӑр тесе тӗрлӗрен те пирӗн организаци мероприятисем туса пырать. Вот кӑҫал эпир каларӑмӑр, пирӗн нимӗҫ фашистсем сапса эпир ун Ҫӗнтерӳ кунне уявларӑмӑр, ҫитме пӗлӳк ҫутрӗ. Ӑна халалласа эпир ирттертӗмӗр шкул музейӗсен конкурсӗсене ирттертӗмӗр. Вот. Питӗ активлӑ хутшӑнчӗҫ республикӑран пур шкулсем те. Вара эпир ӗнтӗ ҫав чи лайӑх ӗҫӗсене палӑртма ятӑмӑр Раҫҫей шайне. Раҫҫей шайӗнче те пирӗн шкулсене палӑртрӗҫ. Музей, шкул музейӗсене тесен тӗрӗсрех пулать. Вот тӗслӗхрен Канаш районӗнче Янглич шкулӗ пур. Вӑл герой России Гаврилов Николай Федорович ячӗпе хисепленет. Вӑл хӑйӗн мӗнӗнче, группинче вӑл пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ Раҫҫей шайӗнче. Вот. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ пирӗн вот кунта Шупашкарта вӑтӑрмӗш шкулӑн музейӗ пур. Вӑл 324-мӗш стрелоксен дивизине халалланӑ. Вӑл иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ хӑйӗн группинче. Унсӑр пуҫне вот Ҫӗмӗрле хули шкулӗ иккӗмӗш шкул. Вӑл ҫапла вӑл та хисеплӗ вырӑн йышӑнчӗ. 57-мӗш шкул музейӗ кунта хула, Шупашкар хулин 57-мӗш музейӗ вӑл та ҫав пек мӗн йышӑнчӗ. Хӑйӗн вырӑнче приз илчӗ. Но унсӑр пуҫне ӗнтӗ вот кӑҫал ҫак вӑрҫӑ 75 ҫул нимӗҫ Гитлера ҫапса салнине халалласа эпир конкурс ирттертӗмӗр ҫак районсемпе мӗн ветерансен организацинче, районсемпе хуласенчи ветерансен организацинче вӗсем пирӗн ҫиччӗраллӑран та ытларах. Вот кунта ӗнтӗ каламалла ҫавне пурте питӗ активлӑ хутшӑнчӗҫ ҫак конкурсра. Вот эпир тӑватӑ группӑпа ҫавӑн пек палӑртрӑмӑр ҫӗнтерӳҫӗсене. Вот тӑватӑ группа вӑл шутран пӗрремӗш вырӑн, иккӗмӗш икӗ вырӑн, виҫҫӗмӗш виҫӗ вырӑн вара кунтан те ҫавне каламалла. Вот пӗрремӗш вырӑна илсессӗн кунта предприятисем хушшинче, ветерансен хушшинче, ветерансен организаци предприятисем хушшинче электроаппарат завочӗ ветерансен организацийӗ пӗрремӗш вырӑн илчӗ. Эпир те пӗлетпӗр, ветерансен организацийӗ вӑл электроаппарат кунта куҫса килнӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче как раз ҫав 50 ҫул тултарать. Вот вӗсем йышӑнчӗҫ. Тата ӗнтӗ вӗрентӳсен вӗрентӳ учрежденийӗсен ветерансен организаци хушшинче кооперативный институт пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ хӑйсен группинче каларӑмӑр. Ну, ялта вот тӗрлӗрен мӗнсемпе мӗнсем Чакаҫ поселени Канаш районӗ, ну, кунтан те ытти мӗнсен организацийӗсем те активлӑ хутшӑнчӗ каларӑм. Вот Чувашкабель, Промтрактор, Текстильмаш тата ыттисем, ыттисем, ыттисем те питӗ активлӑ хутшӑнчӗҫ. Ҫынсем вот ваттисем манмаҫҫӗ, ҫав вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче пирӗн халӑх мӗнле паттӑрлӑх туни ҫинчен кӑтартса параҫҫӗ, каласа параҫҫӗ, вӑл та питӗ лайӑх. Генрий Геннадьевич, сирӗн организаци ҫав тери тӗрӗс ӗҫлет тесе палӑртса хӑварас килет. Мӗншӗн тесессӗн эсир ытларах ветерансемпе ӗҫлетӗр пулсассӑн та ҫитӗнекен ӑру пирки, шкулсем пирки те манса каймастӑр. Шӑпах та паянхи кун эпир ламран лама куҫакан этем ӑс-хакӑлне, ҫакӑн пек терт-нуша тапхӑрне ҫитӗнекен ӑрӑва воспитани парса, ӑнлантарса, каласа кӑтартса кӑна упраса хӑварма пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек ӗҫшӗн сире чунтан тав сӑмахӗ калас килет. Эпӗ каласа хӑварнӑ пекех, сирӗн организаци вӑрҫӑ ачисемпе, вӑрҫӑра хутшӑннӑ ҫынсен тӑванӗсемпе ӗҫлет. Вӑт юлашки ҫулсенче эсир вӗсене час-часах хӑйсен тӑванӗсене тупма пулӑшатӑр. Ҫак ӗҫ пирки те пирӗн телекуравҫӑсене каласа кӑтартӑр-ха. Чӑнах та кун пек ыйтусемпе пирӗн патне шӑнкӑравлаҫҫӗ. Ну, вот пӗр тӗслӗхрен ҫапне каламалла. Канаш хулинчен вот, тӑванӗсем хӑйсен вӑрҫӑра пулнӑ кукӑшне шыраса пирӗн патне мӗн турӗҫ. Вара чӑнах та эпир кунтан те калаҫрӑмӑр. Ҫак Псков облаҫӗнче пирӗн вӑл Раҫҫей шайӗнчи организаци, ытти облаҫсенче, республикӑсенче те пур. Вот вара Псковри председательпе калаҫрӑмӑр та ӗнтӗ вӑл чӑнах та тупса пачӗ, кӑштине калларӗ, хушамачӗ пур терӗ, ҫавӑн пек обелиск лартнӑ терӗ, если пырсассӑн эпир терӗ, ҫавне илсе каятпӑр вырне, пулӑшатпӑр терӗ. Вот ҫавӑн пек шыраҫҫӗ, тупаҫҫӗ вӑл питӗ лайӑх. Вот ку пӗр тӗслӗх, ун пек тӗслӗхсем паллах та сирӗн питӗ нумай ӗнтӗ. Организаци пиркиех сӑмаха малалла тӑсас килет. Организацин филиалӗсем пирӗн республикӑри районсенче пур-и? Пирӗн ӗнтӗ пур районта та, пур хулара та ҫавӑн пек организацисем пур. Маттурсем. Ҫавӑн пек. Ну, ӗнтӗ каласшӑн тата вот Маша, вот ҫак ӗҫе ӗнтӗ вот пур хула та, пур районсенче те вот ҫавне туса пыраҫҫӗ. Эпир халь паянхи куна та пирӗн проект пурнӑҫласа пыратпӑр. Чӑваш вырӑсла ӗнтӗ помним, гордимся тетпӗр. Чӑвашла каласассӑн астӑватпӑр, мухтанатпӑр. Вот ун пирки. Вот вара тата ӗнтемен, вот Машӑм та эсир калар, чӑнах та шыраппӑр тенӗрен. Эпир ӗнтӗ пӗлетпӗр, пирӗн Шупашкар районӗнче, ну, Чӑваш Республикинче 139-мӗш стрелоксен дивизийӗ йӗркеленӗ, третье формирование тетпӗр. Вот. Вара эпир ӗнтӗ ҫак вӗсем ҫапӑҫӑва кӗреҫҫӗ Ржевско-Сычевск операци текенче под Ржевом. Унта сӑвӑс та пур, питӗ лайӑх юрӑ та пур. Вот эпир ҫак мӗнпе калаҫса Ржевпа кайса килесшӗн вот тӑванӗсемпе. Унта пире чӗнсе янӑ Ржев панчӗ. Вот ҫав 139-мӗш стрелоксен дивизийӗ ҫапӑҫӑва кӗнӗ ҫынта питӗ хаяр ҫапӑҫусем пулнӑ та он пирӗн Раҫҫей президенчӗ Владимир Владимирович Путин та каларӑм пирки ҫын ҫинче, виле ҫинче виле выртнӑ. Вот ҫанта эпир кайса пӑхасшӑн, кайса килесшӗн. Вот ҫав пек халь те пока коронавируса пула эпир каяймастпӑр, но ҫав коронавируса пӑнсассӑн Ржев патне ҫапӑҫӑва ҫав монумент унта питӗ чаплӑ уҫрӗҫ, пӗлетӗр Раҫҫей шайӗнче. Унта кайса килесшӗн. Паллах, сирӗн мӗн пур ӗҫ пурнӑҫлантӑр тесе палӑртас килет пирӗн. Чунтанах ӑнӑҫу сунас килет телекуравҫӑсемпе пӗрле. Генрий Геннадьевич, ҫавӑн пекех эсир Чӑваш наци радиовинче Чӑваш наци радиовин аслӑ редакторӗпе Роза Трофимовна Деменцовӑпа тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлетӗр. Эсир хӑвӑр организаци ӗҫӗ-хӗлӗ пирки радиоилекенсене час-часах каласа парса тӑратӑр-ха. Ну, кунта ӗнтӗ ҫавне каламалла. Роза Трофимовна вӑл пирӗн ӗнтӗ эпир вот нумаях пулмасть турӑмӑр ҫак средства массовой информацире ӗҫленӗ ҫын ветерансен организацийӗ йӗркелерӗмӗр. Вот пирӗн как раз вӑл Деменцов Роза Трофимовна ҫав кам халиччен средства массовой информацинче ӗҫленӗ, ҫав ветерансен ертӳҫи вӑл пирӗн вот ҫавне каламалла. Ну, кунта ӗнтӗ вот эп Маша тата ҫавне те паян каласа хӑварасшӑн. Пирӗн ҫак, ҫак организацийӗн, вот ӗнтӗ вырӑсла Чувашская республиканская организация ветеранов войны труда вооруженных сил и правоохранителей тепӗр хӑй вӑхӑтӗнче ӑна тунӑ Совет Союзӗнче. Вара вот ҫак кунсенче ҫак пӗрремӗш ертӳҫине, Чӑваш Республикинче пӗрремӗш ертӳҫине Кузнецов Василий Ефимович. Вот 100 ҫул тултарать. Вӑл вӑрҫӑра ҫапӑҫнӑ. Вот ҫак кунсенчех, ҫак сентябрь пиллӗкмӗш ҫапӗ те каласшӑн. Вот ҫавне халалламалла, мухтанмалла, манмалла мар ун ҫинчен. Вот ҫак сентябрь пиллӗкмӗшӗнче пир ӑна чечек ҫыххи кайса хурасшӑн. Вилтӑпринче вот ҫапла. Тавтапуҫ сире, Генрий Геннадьевич. Хисеплӗ телекуравҫӑсем палӑртса хӑварас килет паянхи ир. Ир пулсан кӑларӑмра Чӑваш Республикин вӑрҫӑ, ӗҫ, ҫар, право йӗркине сыхлакан организацийӗн пуҫлӑхӗ Генрий Геннадьевич Васильев пулчӗ. Сирӗнпе калаҫма питӗ кӑмӑллӑ. Эпӗ малалла та калаҫма хатӗр. Ҫапах та вӑхӑт пирӗн малаллах шӑвать, малаллах иртет. Генрий Геннадьевич, сире, сирӗн организацине паллах та ҫутӑ пуласлӑх сунас килет. Сирӗн организацин мӗн пур ӗҫӗ кун ҫути куртӑр, пурнӑҫлантӑр. Халӑхпа пӗрле малашне те ҫакӑн пек ҫынсен астӑвӑм туйӑмне ытларах упраса хӑварас тесе ӗҫлемелле пултӑрччӗ. Сывпуллашнӑ май пирӗн телекуравҫӑсене мӗн сунатӑр-ши? Ну, ырӑ кун пултӑр пурне те, ҫирӗп сывлӑх пултӑр, вӑрӑм кун-ҫул пултӑр. Вӑрҫӑ нихӑҫан та ан пултӑр. Эпир каларӑмӑр ӗнтӗ ун мӗнне ҫинчен. А чӗннӗшӗн кунта Маша, эп питӗ кӑмӑллӑ. Тавтапуҫ сире ҫак. Эпир ведь пӗрне-пӗри кунта тӗл пулса ветерансем ҫинчен каласа паратпӑр. Ҫавӑнпа сире питӗ пысӑк тав ҫав ветерансене ҫутатса пама май панӑшӑн. Сире таймапуҫ эсир яланах килӗшнӗшӗн. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ир пулсан кӑларӑма вӗҫлемелли вӑхӑт ҫитрӗ. Паянхи темӑна вӗҫлесе ҫапла калас килет. Нихӑҫан та вӑрҫӑ ан пултӑр. Ҫавӑн пекех никам та никама та манман, никам та манӑҫман тесе палӑртса хӑварас килет. Кирек епле вӑрҫӑ та вӑл пысӑк ҫухатуллӑ тапхӑр. Ҫавна май эпир пурне те астӑватпӑр тесе палӑртас килет. Ир пулсан кӑларӑм вӗҫленет. Сире вара эпир ӑнӑҫлӑ кун сунатпӑр. Сирӗнпе пӗрле паянхи ир эпӗ, Мария Шагарова, пултӑм. Чипер туссем. Тунсӑхлатӑн-и, санпа ман ҫинчен асилетӗн-и? Иртрӗҫ пулсан та ӗнтӗ ҫулӗсем, анчах асилсен шывланаҫ куҫсем. Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен ман пата килен асилӳсенчен иксӗмӗр каллех ним пулман пекех, юрату пирӗн пурӑнать пекех. Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен ман пата килен асилӳсенчен иксӗмӗр каллех ним пулман пекех, юрату пирӗн пурӑнать пекех. Пӗрле пулас ҫук, каялла ҫул ҫук, анчах чун ҫакна ӗненместшӗн ҫук. Лӑпкӑн пурӑнма пар чунӑм мана, ҫитӗ ыратса, ҫитӗ юратса. Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен ман пата килен асилӳсенчен иксӗмӗр каллех ним пулман пекех, юрату пирӗн пурӑнать пекех. Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен ман пата килен асилӳсенчен иксӗмӗр каллех ним пулман пекех, юрату пирӗн пурӑнать пекех. Эп те халӗ пӗччен, Эп те пӗр пӗччен, куҫсенче салху, чунра ырату. Тен, ытла сана эп юратрӑм-ши? Мӗн-ши, мӗн туса кӳрентертӗм-ши? Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен ман пата килен асилӳсенчен иксӗмӗр каллех ним пулман пекех, юрату пирӗн пурӑнать пекех. Каҫсерен ирхи шуҫӑм киличчен.